Halo, assalamualaikum lur. Sebelum mancing kita masak dulu ini cantik. Kita masak apa mak? Daun singkong, sambal terasi, goreng ikan lele. Biasanya kalau kita mancing, sebelum mancing kita makan dulu. Sama dulu kalian makan dulu. Oke lur, kita ketemu di spot selanjutnya. Bulik terus. Nih, gamer mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya. Kali ini saya akan mencoba memancing spot di pinggir sawah, tengah persawahan, dengan target saunialan bersama teman-teman. Salam damai, salam sejahtera untuk semua dari Sabang sampai Merauke. Kita coba mulai. Simak ya lur. Wah bosok, pinter kok ya. Urek-urek kali bira. Beli telu, jauh gede-gede. Bocil pinter bos kok, pinter golek iwak kok, bahasa cilik-cilik kok. Nah, sampai seneng banget ujungnya ya. Udah, bingung diapa kenakan ngomong. Dingor digoreng. Ya mati bosok. Goreng kalau madang bok. Aduh, sing gede kalah kayak bos kayak. Kita malah orang apa? Kayak barang aduh jan. Aduh, jan ya wis. Kulit maning dek. Lok. Ekor lagi. Wih, lumayan ya bos. Wah.
perjalanan lah. Ayo, Assalamualaikum. Aduh, double strike si Ucul bang. Double strike satu lepas bos. Terus Melayu. Melayu. Ayo mana?
Oh, tenggelam. Kena wah. Riwe lemangan apa ora? Ih, langsung kena waduh ora kok. Wih, langsung disambut. Tak kemana langsung disambut ya. Mancing pelem iki nang kono. Ya, bocil bos ya. Bocil terus mancing dia mancing apa? Mancing pelem. Mancing pelem dia apa? Pelebuan. Allah. Oh. Tarik bos, tarik kena gue. Oke bos, ya ke semenit bos, lanjut. Masuk bola bola, bola, paling pintar pelajaran apa? Berkarya. Berkarya. Prakarya. Biasanya di bidang apa gue prakarya? Sih? Islam mancing balik lah. Itu sekolah paling pintar jadi ya. Yang bilang bocil. Ya gorengan. Petik ini semua bisa lah kayak mancingnya mancingnya terus cangkrik gue ya tetap bocil kan mancing jajan bos yang apa kayak keterampilannya paling pinter ya bos ke sekolahan bos semangatan luar biasa patutnya gitu kalau kayak aku sih jalan aja
kita masuk. Kayak mancingnya bocil boh. Ronjek tong yang angel kowe sendal lah. Jadi lah. Iki pada ge bocil. Sore pada balik. Oke lur, sekian dulu saya pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.